Zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias tsawg tiam los tseem tos koj. Thov nej pab tiv tam kuv thiab, ua tsaug. Nyob rau yav ntuj puag thaum ub ces txawm muaj ib lub zos, lub zos Hmoob ntawd ces txawm muaj ib co niam txiv pej xeem Hmoob lawv los nyob rau hauv. Lawv los nyob tsis tau ntev ces thaum ntawd lub teb chaws txawm ua tsov ua rog. Thaum lub teb chaws ua tsov ua rog lawm ces lawv txawm yuav tau tawg khiav ua sab ua sua rau ub rau no. Thaum ntawd ces nyob rau ntawm lub zos ntawd txawm muaj ib tug ntxhais, tus ntxhais ntawd lub npe hu li hais tias Nkauj Nplaim Dej. Nkauj Nplaim Dej yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj nyob rau hauv lawv lub zos hauv thiab nquag kawg nkaus. Dhau li ntawd los ces txawm tau muaj ib co Hmoob, cov Hmoob ntawd lawv txawm tau tsiv nyob rau lwm lub zos los nrog rau Nkauj Nplaim Dej lawv nyob rau hauv. Ces txawm muaj ib tug tub hluas lub npe hu tias Tub Nplooj Xyoob, yog ib tug tub hluas uas loj siab zoo nraug. Thaum no ces Nkauj Nplaim Dej thiab Tub Nplooj Xyoob nkawd txawm tau sib tham. Nkawd sib tham mus sib tham los nkawd txoj kev hlub yeej loj kawg nkaus thiab. Dhau li ntawd los ces nyob los muaj ib hnub ces Tub Nplooj Xyoob niam thiab txiv lawv cov kwv tij uas nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd mus li ntawm ib hnub kev, txawm tuaj txog rau ntawm lawv lub zos, ces txawm tuaj hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias lub teb chaws kub ntxhov, lub teb chaws muaj muaj teeb meem, muaj muaj tsov muaj rog, es kom nws niam thiab nws txiv lawv cia li nrog lawv cov kwv tij ntawd mus nyob rau ntawm lawv lub zos, mus nrog lawv nyob rau ntawd thiaj li. Thaum no los nws niam thiab nws txiv lawv kuj xav hais tias cov kwv tij ntawd mus es lawv mus nyob rau tom lawv lub zos. Thaum no ces Tub Nplooj Xyoob nws thiaj li tau mus hais rau nws tus hluas nkauj hais tias, Paj Dej, tag kis xwb ces kuv niam thiab kuv txiv peb twb yuav nrog peb cov kwv tij mus nyob rau tom lawv lub zos lawm, koj yuav tsum tau nyob ua siab ntev tos kuv na. Ua li os, kuv mam li nyob ua siab ntev tos koj, tsis hais txawm yuav ntev pes tsawg xyoo los pes tsawg hli los kuv mam nyob tos koj, tsis hais tiam no mus rau lwm tiam los kuv mam li nyob tos koj. Dhau li no mus lawm ces lawv yuav mus nyob rau tom lub zos tod es ntshe nkawd yuav tsis tau sib ntsib lawm. Thaum no los Nkauj Nplaim Dej thiaj tau hais rau Tub Nplooj Xyoob hais tias, yog hais tias koj yuav mus lawm ces kuv mam li nyob tos koj, es koj mus lawm no ces tsuag tsuag rov qab tuaj saib kuv thiab tuaj nrog kuv nyob tham. Thaum no ces lawv txawm npaj khoom zoj zeeg, ces nyob rau tag kis ntawd thaum sawv ntxov ces Tub Nplooj Xyoob niam thiab txiv lawv txawm tau mus lawm, ces tshuav Tub Nplooj Xyoob. Tub Nplooj Xyoob thiaj li tau tuaj ntsib Nkauj Nplaim Dej ua zaum kawg ua ntej thaum nws yuav mus. Dhau li ntawd los ces Nkauj Nplaim Dej lawv nyob rau hauv lub zos hauv los rau tsis ntev tom qab no, ces txawm muaj neeg phem tuaj ua phem rau hauv lawv lub zos hauv, ces nws niam thiab nws txiv lawv thiaj tau sib sab laj hais tias ntshe lawv yuav khiav hauv lawv lub zos hauv los mus nyob rau lwm qhov. Tiam sis mas thaum no ces Nkauj Nplaim Dej hais tias Nkauj Nplaim Dej tsis mus, yog hais tias Nkauj Nplaim Dej khiav lawm ces tsam ib ntsis Tub Nplooj Xyoob tuaj nrhiav es ho tsis pom Nkauj Nplaim Dej lawm, ces Nkauj Nplaim Dej tsis kam khiav mus es nws yuav nyob rau hauv lub zos hauv xwb. Los nws niam thiab nws txiv lawv hais tias kom txhob nyob rau hauv es kom kav tsij mus, yog hais tias nws tseem nyob rau hauv thiab es nws ib leeg xwb twb tsis muaj leej twg nrog nws nyob es nws yuav ua li cas no los nws hais tias nws tsis mus. Thaum no ces lawv hais tias yog tus me nyuam lawm ces lawv yuam xwb yeej yuav tsum tau. Dhau li ntawd los nyob tau ib tag kis thaum sawv ntxov, thaum lawv npaj khoom tas es lawv yuav sawv kev ko, ces Nkauj Nplaim Dej nws txawm tau khiav mus nkaum uas yog nkaum nyob rau tom lawv thaj teb uas nws yeej tsis nyoos yuav nrog lawv mus li. Nws yeej khiav mus nkaum nyob rau tod es kom lawv nrhiav tsis txhob tau nws. Thaum no lawv nrhiav mus nrhiav los tsis pom nws, ces lawv txawm tau mus tas lawm. Thaum lawv mus tas ntawd los rov qab los ces tsis pom lawv lawm, ces nws txawm tau los nyob rau hauv lawv lub zos hauv. Nws nyob nyob ntev los tom qab no, nws tshaib tshaib plab, nws tsis muaj dab tsi noj, ces nws txawm tau ncaim lub ntiaj teb no mus lawm. Nws yeej tseem nyob rau hauv lub zos hauv, tshuav nws tus ntsuj tus plig yeej tseem nyob rau hauv tseem tos nws tus hluas nraug, hais tias nyob muaj ib hnub nws tus hluas nraug yeej yuav tsum tuaj nrhiav nws, los yog hais tias tuaj ntsib nws nyob rau hauv lub zos hauv xwb. Thaum no los nws nyob thiab nyob, dhau los ntawd tseem muaj ib pab Hmoob lawv tau los ncaj rau hauv lub zos ntawd. Pab Hmoob ntawd lawv thiaj li tau xav hais tias, ua li cas cov tib neeg twb khiav tag es tseem tshuav lub zos no nyob? Yog li ntawd ces hmo no lawv yuav tau los so rau hauv lub zos hauv. Thaum lawv los so rau hauv ces lawv txawm tau ntsib tej yam txawv txawv los yog tias tau pom tej yam txawv txawv ua rau lawv ntshai kawg nkaus, ces lawv thiaj li tau ntshai heev, ces lawv thiaj li tau tawm hauv lub zos hauv los mus lawm. Thaum no los lawv ntsib tej neeg dhau kev los lawv yeej hais tias nyob rau ntawm lawv lub zos uas los yog lub zos ntav toj ntawd tau muaj ib yam teeb meem tshwm sim tsis zoo, los yog tias tau muaj tej yam txawv txawv nyob rau hauv lawv lub zos hauv, es yog hais tias leej twg ho tau dhau mus dhau los no los kom ho tau ceev faj thiab. Thaum cov tib neeg lawv tau mus dhau mus dhau los ua ntu zus ko los lawv yeej tseem pom yeej tseem hnov teeb meem tshwm sim ntau tsav ntau yam, vim yog hais tias Nkauj Nplaim Dej nws tau zov lawv lub zos ntawd los yog zov rawv seb ib hnub puas pom nws tus hluas nraug tuaj ntsib nws nyob rau hauv lawv lub zos hauv.